Sampai kini basuh juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalaya aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah karik baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang sultan jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dia dijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri sebujang palagan tangan manatiang teruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepado susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jika dinok dimanuangkan asa muasa dahulunya padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran di jamu adek putih lingguang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susi makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saisuak tampang nanti bawa dari jauh. Sabalaruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuh juo. Sampai kini basuh juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalaya aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitah lah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang lepas pangka nama atok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang rundingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi pada ambu. Kok dipandanglah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pinta je pintu dari pangka, apalah menjadi pinta je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami bakayuah mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Iya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak.
Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah, kemudian kato bercapek yo keriban Sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak? Lah tiba pulau titah dari Sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah, lai tacito nak balai, lai taragak nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak baknyo kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakandak turu istan ko imbau bakandak jalang tiok tanyo bakandak jawab. Apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang batuka jo paralon. Dek sebab karena itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan Sultan balaya. Sekian sambah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi, lah susunan adat di Limbago, saukua cupak jogantang tak mungkin dibanding lagi. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipaburi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balai yang musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbo, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwa, gila mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa paki hati bendi. Biasa menumpang biduak kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan langkuk juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai apan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sapatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan ceko. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk bangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu junan patui jambar di tatiang atas meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tiba ditalikan dua bertangguh Sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah pada Ustaz. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mahkironya. Gurun nyemunggu labatarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibo, nak ulam pucuk menjulai, aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Cipangkal. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango, dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Cara berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai liya cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu.
Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu kemuaro, lavaniat tabuna luruh dek kilangan bepi wahyu. Mengecek siang babi masuk tan, berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro, elok di banda diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak tan. Kok bana le sesuai tantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediakan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Malenggang menyenjiang talih dia kaladi dalam rumi mamang bertenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa nanya, elok alik dibawa makan. Halus bahasanya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedia. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan ia begitu kejalihnya Pak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun begitu dek pihak kami syalik mungkin. Mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai. Dan tua tinggal jalan-jalan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko dan sulit menimbangnya bak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul Allah malampuknya pada suri ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Terminaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk dan tidak berbarikan. Maruponyo, Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan majelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Stan. Sebab Sultan kenalah tahu juga sesuai ba undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tiba dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alek seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintahan mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibalah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabeh. Nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menunggu dengan data. Kini mamak berkata ciek, kata kadin, kata perintah. Tetagun kami tentang nangku mak. Bari lurih kami bertanya, tolong dek pangka aja bicara. Lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipun kan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh. Ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambual sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allahu Rabbi pegantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilah kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuon nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangulu undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takana. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alik seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditikam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang.
Elok susunyo nambak sirih, elok atuknyo nambak gambi, agamak sadang kacak tabau, tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacokan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Dimasuk ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagan diang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu akunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Dek diindang kami jabaso, diayun kami jabodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tuwa. Nan bak papatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiko awi, kok makan di parut litak. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangku. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang si marjolelo undang-undang masih kandak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedek pandai langkok kepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana tu stan. Kami tunggu, Mak.